Fãa gill kɛpɩ ne woto Wẽnde yãmb sẽn n yãk yam tɩ pa ne Kanal Vɩɩm koɛɛga. Rũndã tõnd tara sũ-noogo tɩ na n sõs ne yãmba, walla m yeele tɩ d na n wilg yãmb sõs paalle d sẽn dat n sɩng ne yãmba dat tɩ yaa rasem a yopoe fãa gill kɛpɩ pʋgẽ. Kiba nins sẽn zĩnd tõnd tẽngã la zamaan zemse la d na n dɩka ne moore tɩ yãmba kelgdbã la a gɛtbã sẽn kelg tõnda tõog n wʋm bũmb kẽer võore. Tõe tɩ bũmb kẽer ra paam n wʋmame la d sã n le lebg n wa zugu daa ninga vẽenem kẽere paamdame. Yaa bõn-kãng yĩnga la d yãk yam na n sõs ne yãmb wakat bilfã pʋgẽ n wilg yãmb koe-zut nins sẽn zĩnd rasem a yopoe pʋgẽ. La sõsgã pʋgẽ n paama ba-biiga yembr sẽn zẽka karg n wa tɩ d na n sõs ne taaba n naag taab n vaɩs rasem a yopoe kiba yã. Bãmb yʋʋra la George Kuda ne waoongõ. Oui, zak rãmba. Laafɩ bala? Laafɩ. Yir fãa? Yaa sõma. Ok, dal ne bãmb la d na n vaɩs kiba yaa wam sẽn da yeelã la rasem a yopoe pʋga kiba wʋsg pɩʋʋgame. A sega ne yʋʋm paalle la yʋʋm sare tɩ d paam kiba buud toor-toore. Dẽ loogr poore d yãame tɩ tõnd Burkina Faso goos neerã kõ noore tɩ b sẽn boonda soab tɩ TNT wã tõog n paka kuilemse Burkina Faso kaane. D na n le yãame tɩ korengã yell sẽn n yaa bas-bas rasmã noorã, karen-biisã baaba rãmb tigma taaba n tog yã tõnd tẽngã premier ministrã tɩ b gom-gome. D na wa lebg n wa a zugu. A Zéphirin Diabré sẽn yaa naam kɩɩsdbã taoor soabã, tẽn-gãnebã n dãmbã boolb lame. M tagsdame tɩ d sã n wa kẽng taoore y na n bãnga bũmb wʋsgo sẽn kẽed ne bõe yĩng n kɩt tɩ b boolba, y na n paama vẽenem. Sɩma sẽn pa tũ sore n kẽ tõnd tẽngã pʋgẽ kaane tɩ y sabab tɩ b yõg n dees sẽn tõe n ta tõnd dãmb 14. D na wa baasa ne décoration rãmba. Rẽ wã sã yaa George Kuda. Oui. Koe-zutã yaa bɛd-bɛd rasem a yopoe pʋga. Tɩ fo me kẽ yões. Mam n kẽ yões ka tõe n gom fãa wa. Yaa woto. La bũmb ning sẽn zĩnd yaa tɩ rasem a yopoe pʋga wam sẽn da goma, Burkina Faso taoor dãmbã kõ noore tɩ b sẽn boonda soab tɩ Télévision Numérique de Terre ne nasaar n de sẽn yaa télévision wã na kẽndra to-to b sẽn lebg n kõ tɩ a yaa fasi Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã fãa gill kɛpɩ wã b kõ noor tɩ tʋʋm kãng paka kuilemse. Après tant de report, la télévision numérique terrestre est aujourd'hui, 28 décembre 2017, une réalité sur toute l'étendue du territoire national. Officiellement lancée, la TNT est le passage à des diffusions anarchiques à la diffusion numérique, ce qui sous-entend une amélioration dans la qualité des images reçues et la promotion des chaînes de télévision nationales. Pour les professionnels du domaine, c'est un ouf de soulagement, mais des défis tels que l'appropriation des populations de la TNT, la couverture du territoire national reste encore à relever. C'est un réel motif de satisfaction aujourd'hui dans la mesure où, effectivement, à un moment donné, nous étions vraiment en proie au doute quant au lancement effectif de la TNT. Vous n'êtes pas sans savoir que beaucoup parmi nous ont contracté des prêts pour ouvrir leur chaîne de télévision. Et tout ce temps que ça durait sans qu'on ne lance, c'était des charges qu'il fallait supporter sans véritablement mener d'activité. Et ceux qui étaient déjà en activité, les stratégies qu'ils avaient pour développer leur activité se trouvaient limitées. Mais aujourd'hui, nous pouvons dire que c'est un ouf de soulagement. Quand bien même je disais tout à l'heure dans la salle, c'est une victoire d'étape parce qu'il y a encore de nombreux défis à relever, à savoir la couverture effective de tout le territoire, qui est un challenge, mais aussi l'appropriation même de la TNT par les populations. Parce qu'une chose est de lancer la TNT, une autre chose est que dans nos différents salons, dans nos différents ménages, les populations burkinabées puissent véritablement s'approprier cette TNT. C'est la fin d'une époque, c'est la fin d'une situation de monopole qui était exercée par l'audiovisuel public national, que j'aime bien, hein, dans le paysage audiovisuel national. Ça veut dire qu'à terme, si CVK ou bien Burkina Info ou bien BF1 ont l'argent, Pour payer les droits des matchs au niveau de la fédération, ce n'est plus la télé qui va retransmettre les matchs, la télé nationale, ça sera ces chaînes privées-là. Voici donc c'est pourquoi je dis que c'est la fin d'un monopole. Si ça continue, encore faut-il une fois de plus que vous puissiez payer. Un ouf de soulagement pour un début déjà, c'est salutaire en termes d'initiative de la part des autorités burkinabè, mais nous pensons qu'il y a encore d'énormes défis à relever, notamment le message qui doit être diffusé auprès des populations locales, parce que vous avez peut-être près de 90% des Burkinabés qui ne savent pas ce que ça veut dire, la TNT. Nous nous disons qu'il y a encore un travail de sensibilisation à faire. On vous parle également des décodeurs, on vous parle de paiement d'antenne et tout ça. Ça veut dire qu'il y a un vrai travail médiatique à faire pour sensibiliser les Burkinabés. En ce moment-là, on pourrait dire. L'autre élément majeur, c'est qu'on puisse avoir ce qu'on appelle une politique de conservatisme. On ne protège pas les médias locaux, on ne va pas s'en sortir. Nous avons fait le tour du monde, nous avons vu beaucoup de médias, beaucoup de pays dans lesquels vous n'avez pas le droit de regarder toutes les chaînes au hasard comme ça se fait au Burkina, permettez-moi l'expression, parce que notre pays est devenu un dépotoir de toutes les chaînes, même les plus bizarres possibles, qui se retrouvent au Burkina. Ce n'est pas bien parce que ça ne permet pas de faire la promotion des médias burkinabés. Et c'est à ce niveau aussi qu'il est attendu du gouvernement des actions concrètes qui puissent aider les médias à s'en sortir. Pour le ministre en charge de la communication, la télévision numérique terrestre doit être pour les Burkinabés une accessibilité gratuite pour une meilleure réception des chaînes nationales. Il a en outre souligné que le gouvernement a travaillé à minimiser le coût du décodeur qui s'élève à un prix maximal de 10 000 francs CFA. Le passage à la télévision numérique de terre va libérer des fréquences. En rappelant que la télévision numérique de terre, c'est la télévision accessible à tous les Burkinabés. Nous avons une période de multicast analogique et numérique qui va durer 6 mois et après nous aurons l'extinction du signal. Il faut donc que chaque acteur, au niveau où il est, puisse prendre en charge cette réalité-là et se préparer à ne pas être dans le noir. Le numérique, c'est la télévision gratuite, accessible à tous. C'est la télévision de la diversité. C'est l'accès à notre culture. C'est l'accès à la découverte et à l'émerveillement que notre pays contient et que nous ne connaissons pas encore. C'est pour cela que je pense que le numérique est une vraie promesse, celle d'une diffusion de nouvelles aventures télévisuelles plus libres, plus diverses, plus proches de nos téléspectateurs. La TNT, c'est 14 chaînes nationales gratuites après l'installation du décodeur. La télévision de la famille Canal Vim Koëga vous y offre une nouvelle grille de programme avec la meilleure qualité d'image possible. La partie technique de cette innovation est assurée par la Société burkinabé de télévision, SBT. Sora sẽn pak woto mosã wã, b kõta wala Burkina Faso nin-buiidã losoorem la zu-noogo sẽn tõe n ta wala kiuugã yoobe tɩ ned fãa maana sẽn tõe tɛka n kẽ wala b sẽn boonda soab tɩ TNT wã pʋgẽ. Bala pĩndã sẽn da yaa fo me n wẽn wẽnd wall gẽes gẽesã t'a a be be miimdẽ la a tar mir-mir-mirã yẽ soabã fãas gill kɛpɩ saame la sẽn na yɩl n tɩ nebã fãa tõog n wa tog n kẽ TNT wã pʋgẽ wã, yaa tɩ la tɩ fo me paam décodeur wala neb nins b sẽn pa tar b télévision rãmb ninsi sẽn tar décodeur dãmbã n leb n paase. Yãmb sã n zoe n paama télévision tɩ télévision wã pʋgẽ a tara TNT wã, yaa antenne bal la yãmb baood n sɛla t'a kell n yaa fasi yãmb sẽn wa n tɩ be Burkina Faso kɩreng ning fãa. Monsieur Georges Kouda. Oui. Kiuugã yoobe la Burkina nin-buiidã tara n segd modg n kẽ TNT wã pʋgẽ, yaa woto. Wa yãmb sẽn yeela t'a tao tɩ d zẽgs bilf n wilg tõnd sẽn tõe n wilg n kẽed ne TNT wã tʋʋmdã, yaa tɩ b rɩka tõnd télévision rãmbã n naag taab n ning zĩ-yɛngã dat tɩ ned baa yen zãndrem ka le yɩɩda to ye. Yãmb sã n paam décodeur a bal n daa n tog n sele, yaa yãmb wẽed koa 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 yãmb sẽn data soab tɩ gese yãmb be Burkina Faso ween vɩɩsa naasã. Donc kiuugã yoobã sẽn kõ wã, m tẽedame tɩ kiuugã yooba yaa tɩ ned fãa modg n segle n paam décodeur kãnga tõog n paame sãn paam yẽ n sele ka le be tɩ rʋʋm maneg antenne ka le be mam filla ka sõma yaa koɛɛ-koɛɛga bʋʋ naana naana. La rẽ yĩnga pa wẽnda na n yɩ zu-lɛɛga kiuugã nebã pãn tõogã pa yembre kiuugã yoobã sã wã ta tɩ ka paam n kẽ wala TNT wã pʋgẽ wã, da tɩ fo yaa zĩig lik pʋgẽ wã bala ka na n le paam télévision n ges bala fo n tara soabã ka tar TNT ka paam adaptateur ning me sẽn tõe n paam TNT wã. Bon, yaa sɩd tɩ tõnd Burkina Faso tõogã ka waoog ye la datame n yeel tɩ sẽn kẽed ne tʋʋmd wɛɛngẽ tɩ yãmb sã n yãk tʋʋmd n pa tar wakat n na n kõ nebã, nebã ka na n nang n bao ye. La ned bãmb sãn bãng tɩ wakata yaa koɛɛga bõ ned fãa sãn dat bala modgdame n paame sãn pa ned sã n na n basa woto bal tɩ sẽn wa n tõe bɩ a maane or yãmb yãame tɩ poorẽ wã b tʋg n yãnesa kudr sẽn da bɩ a be wã tɩ paal la kẽng taoore rẽ n kɩtame tɩ d sãn yãk wakat n kõ b yeelame tɩ ned pa bãngd zɩɩb tʋʋr tɩ tʋʋsg paoog. La woto wala ligd sẽn pa yembra sãn da maaname tɩ wala nebã fãa miime t'a ligdã yaa wa kɩ kobsi fo me tõe n geelame n tog n ges kobsi wã fo me bao kobsi wã n tõog n seglg f meng n tog n daa zĩig pʋgẽ la fo tata ka wa tɩ be tɩ tusa yila zaka n ta ka wa tɩ kẽer meng gom tusa tã zĩis kẽere rĩnga b sãn da modg t'a a ligda yɩ zĩyã. Bon, yẽ soaba m datame tɩ d bãng tɩ yẽ soaba sẽn na n yɩ toog bilfã pa gouvernement wã meng n wat ne n wat n koosd ne nebã ye yaa commerçant rãmbã lɛɛbdbã n togd n talla n wa tɩ yãmb mi tɩ nebã paoongã me pa yembr ye libération de prix wã dat tɩ bas la horem tɩ ned fãa koos wa a pãng sẽn tõe nina tõe n paama lame n wata n dat n sik n maane tɩ saada lebg n kẽng tʋʋle zĩ-kãngã na n yɩ toog tɩ tõog n kõ a prix fixe tɩ nebã ra wa maan sãmbga. D'accord, dal kẽ ne TNT wã yaa wala ba biiga zor kuudã sẽn togsã b maana b sẽn tõe n tɛka goos neera tɩ télévision rãmbã fãa naag taab zĩiga yembr mosã tɩ nedba a yembr zãnd n pa le yɩɩda to n kẽnd ne Burkina Faso pʋgẽ kaane wã nebã fãa bee zĩ-yɛngã dal la yɩl n tõog n paam b fãa zĩ-yɛng la a yɩ vẽeneg fase tɩ pa leb n tar mir-mir-mirã dallame tɩ yãmb modg n paam adaptateur walla f boonda soab tɩ décodeur sã n mikame tɩ yãmb télévision yãmb sẽn tarã pa tar b sẽn boonda soab tɩ TNT wã tẽngã pã soaalb boola naam kɩɩsdbã taoor soaba Zéphirin Diabré tɩ b tɩ sake. Woto. A Zéphirin Diabré waame a taame n kẽ paoome tɩ neb. Neb yãaga wã kɔa. Neb yãagã n wa tɩ basa t'a kẽ la a le lebg n yɩme n paam nin-buiidã n bilgi yẽnda kẽnda sẽn yɛɛ soaba. Suite à sa plainte déposée contre Simon Compaoré pour l'épisode Tranquillos, Zéphirin Diabré, chef de file de l'opposition, a été convoqué et entendu ce matin du 2 janvier 2018 à la brigade de la gendarmerie de Paspanga. À sa sortie, Zef, accompagné de son avocat, fait le point de son audition. J'ai été donc reçu ce matin et on m'a informé qu'on avait souhaité m'entendre suite à la plainte que j'ai déposée à mon nom et en celui de l'opposition contre le ministre Simon Compaoré à la suite de ce que nous appelons tous l'épisode Tranquillos, dont vous êtes bien au courant. Il s'est agi donc pour la gendarmerie d'abord de me faire revenir sur les circonstances qui m'ont amené donc à déposer cette plainte, lesquelles circonstances donc ont été relatées à nouveau par ma bouche, et ensuite de savoir si cette plainte-là non seulement était maintenue, mais si surtout il y avait une attente particulière. J'ai eu donc à expliquer donc les conditions dans lesquelles moi, comme l'ensemble des Burkinabés, avons pris donc connaissance de cette vidéo qui circulait et dans laquelle on voit distinctement le ministre Simon Compaoré au domicile d'un député traître de l'UPC, en l'occurrence le député Ladji Coulibaly. Dans cette vidéo dont l'authenticité n'est plus à démontrer, le ministre Compaoré tient dans ses mains une arme qui est une Kalachnikov, donc une arme de guerre. Or, comme nous le savons tous, un civil ne doit pas se promener avec des armes de guerre. C'est une infraction contre la loi. Et donc c'est la première motivation donc, de la plainte qui a été déposée. La deuxième raison de la plainte tient au fait que dans les propos qu'il tient ce jour-là, aux côtés du député Ladji Coulibaly, M. Simon Compaoré fait clairement état de menaces à mon endroit, en citant nommément mon nom. Ils étaient tous là aux côtés de leur chef, militant à la base de l'UPC, comme militants de plusieurs autres partis politiques se réclamant de l'opposition. Et Zef d'affirmer devant tous que Simon Compaoré, ministre en charge de la sécurité, doit aussi être auditionné et même doit démissionner pour incompétence. En outre, il a aussi ajouté que le président du Faso, Roch Marc Christian Kaboré, doit prendre ses responsabilités en ce qui concerne les faits et gestes de ses ministres. Au-delà de l'aspect juridique, il est important que l'on évoque l'aspect politique. Parce que Simon Compaoré ne fait pas ça en tant qu'individu, il le fait en tant que ministre. Et il n'est pas devenu ministre lui tout seul, c'est quelqu'un qui l'a nommé comme ministre. C'est le président Roch Kaboré qui lui a confié ce ministère-là. Donc il est quelque part responsable des agissements de son ministre. Quand on confie ces fonctions-là à des gens qui sont d'une grande légèreté et d'une grande incompétence comme ce monsieur-là, on doit être capable, le moment venu, d'en tirer toutes les conséquences. C'est du reste pour ça que, comme on l'a fait plusieurs fois et encore à l'occasion de nos voeux, nous avons demandé en tant qu'opposition que ce monsieur soit déchargé de ses fonctions à la tête du ministère de la Sécurité, parce que d'après nous, il n'a ni les compétences, ni la stature, ni ce qu'il faut pour conduire ce ministère-là dans cette phase délicate de notre pays-là où nous sommes en combat contre les forces du mal, je veux dire les forces du terrorisme. À noter que pour cette affaire dite épisode Tankelos, le chef de file de l'opposition indique que toute l'opposition politique l'accompagnera jusqu'au dénouement final de l'affaire. Bara tõnd rag n da wʋmame tɩ colonel ancien ministre de la Sécurité. Voilà, b ra yõka lame t'a be gendarmerie tɩ tõnd leb n wʋme tɩ b boonda tõnd na n kɩɩsdba taoor soaba t'a wa sake nebã zoe n dɩka yɛla yiibã n dat n fãoog taaba n yet tɩ tõe tɩ yaa yel ninga baa rɩs n be ne wã la b boonda t'a wa t'a tara gom beene tɩ yɛls ka naag taab ye la sẽn kẽed ne wala a bõnd kẽngrã tõnd yãa kẽngrã neb n sɩd yãaga t'a kẽngẽ zĩ-kãngã wã tõnd sẽn pa tõe n yel bũmb ninga tõnd ninsabl ka ned sã n tar yelle n dat n tog n leok tɩ yãmb na n yãaga ka gɩdg ye la a sãn ta zĩig ning b sẽn segd n kẽ t'a soaba kẽ goma a kẽeda a yembre ne la tõnd sẽn yã tɩ sẽn yãagdbã ra yãasame t'a kẽ n kelg gomdã la a wa yi tõnd ninsabl nongame tɩ sã yaa bũmb d yãag taab n kẽngẽ yaa waoore. A sẽn sɩd kelg gomdã n wa yi wã a wilgame tɩ yaa yẽnda sẽn da reglg sũpa noang sebre n na n wilg t'a Sima Compaoré sẽn yaa yõ-koglgã ministrã yi video rãmb pʋgẽ n zãad zabr bug-raoogo sẽn leb n paase a leb n goma goam sẽn wẽnda gom-bãmb teesda yẽnda Zéphirin Diabré sẽn leb n yaa naam kɩɩsdba taoor soabã dal yaa zĩ-kãng la tẽn-gãan bãan dãmbã boola Zéphirin Diabré n na n kelg n gese n bãng n gese rẽ yĩnga b sẽn wa n degl f beegr sebrã yaa bũmb sẽn n dat n kell n kẽng taoor bɩ la a sã n na n kẽnga taoore ket n bɩ a zug bɩ la f tagsg yaa wãn zugu la bõe la f gũud ne pãn-soaadba dal la Zéphirin Diabré kell n kẽnga taoor bala n wilgi tɩ yẽ me sẽn n wa n degla beegr sebrã a sũpa noang sebrã yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõoge tɩ baa tẽngã taoor soab meng tõog n tags yɛlla zugu n dɩk na kẽndre tɩ bala a mikame tɩ a Sima Compaoré yaa ministr sẽn get yõ-koglgã yelle yaa sɩda la yaa ned n ninga t'a yaa ministrã yaa ned n ninga t'a yaa ministrã a Zéphirin Diabré wilga n ba tɩ ralame tɩ nin-kãng soab sẽn yaa Roch Marc Christian Kaboré yaa tõnd tẽngã taoor soabã da lame t'a a ninga toogo tɩ yel-kãng tõog n paam vẽenem nin-buiidã fãa taoore m tagsdame tɩ wakat sẽn wa tɩ vẽenem na wa n kell n paame sẽn kẽnd ne zĩ-kãngã de loogr poore d yãame tɩ bãmba rãmbã b ka bool be la bãmb meng n kos sor n na n tɩ yã tõnd tẽngã premier ministrã yaa karen-biisã baaba rãmba tõnd fãa yaa karen-biis baaba rãmba donc karen-biisã baaba rãmb taoor dãmba n kos sor n na n tog n yãnd a Paul Kaba Théba tɩ kaorengã nengãagã pa sõma ye. L'année scolaire et académique 2017-2018 est émaillée de grèves, des sittings et des meetings à n'en pas finir. Malheureusement, les plus pessimistes redoutent une année blanche. Inquiets de cette situation, les parents d'élèves regroupés au sein de l'UNAPSB, l'Union nationale des associations des parents d'élèves du secondaire et du supérieur du Burkina Faso, sont venus soumettre leurs craintes au chef du gouvernement burkinabé. A eu une oreille attentive à ce que nous lui avons dit et il a promis franchement de faire aussi tout ce qui est en son pouvoir pour que les choses se passent vraiment au mieux. Il a dit que le dialogue n'est pas rompu avec les syndicats. Il est prêt et il continuera à échanger avec les syndicats pour qu'ensemble, nous puissions, ou du moins ils puissent trouver une solution qui puisse satisfaire aux revendications. Soucieux de l'avenir de leurs enfants, un certain nombre d'actions ont été entreprises pour que les choses reviennent à la norme. Les actions qui sont menées, c'est au niveau donc de la coordination donc régionale donc du centre avec. Les différentes APE donc, de base. Quand je parle d'APE de base, ce sont les différentes associations des parents d'élèves au niveau donc des établissements primaires, au niveau donc des établissements secondaires, au niveau donc des établissements supérieurs, pour voir un peu dans quelle mesure nous pouvons, à partir donc, depuis que nous avons entrepris ces actions, ce que nous pouvons donc faire pour que les choses ne se passent plus comme avant. Dans cette démarche, une rencontre avec les groupements syndicaux a été prise en compte. Vous savez, à l'endroit des syndicats, nous avons rencontré la coordination nationale des syndicats de l'éducation, avec qui nous avions donc partagé les sentiments de crainte, les sentiments donc d'inquiétude face à une éventuelle année blanche. Et nous leur avons dit que nous sommes franchement inquiets et qu'il faudrait que, à leur niveau, ils mettent un peu d'eau dans leur vin pour que vraiment nous ne connaissions pas une année blanche qui serait vraiment dommageable à tout ce que nous sommes en train donc de bâtir, de construire pour notre système éducatif burkinabé. À l'issue de cette rencontre, les hôtes de Paul Kaba Thiéba repartent avec une lueur d'espoir. Bala rasmã noorã grève rãmbã la kɩtame tɩ karen-biis pa karemde, karen-saam-dãmb meng pa be lekollẽ tɩ yella yaa zũn zãnne, kɩtame tɩ karen-biisã baaba rãmb sẽn lik n gesã yʋʋmda koorengã pa rat n zems zãng ye, rẽ n kɩt tɩ b yiki n tog n yãnd tõnd tẽngã premier ministre. N tagsdame tɩ sã yaa sẽn kẽed ne koorengã yella tolg n lebga zu-loɛɛga. Tõnd fãa kamba sẽn be zakẽ wã, b yitame, b kẽngdame, b lebgd n watame tɩ kaoreng ka be, tɩ tõnd yaool n mi tɩ rũndã rũndã paam klasã meng yaa zu-loɛɛga, paam ligdã n da sɛba la ning biigã yaa zu-loɛɛga. La yel-kãngã sã n wa tõog n manege tɩ kaorengã zĩig n tɩ yella ka rat n zemse, tẽdame tɩ karen-biisã barãmb sẽn maana yaa bũmb ning b sẽn segd n maane, b segd n lebgame n bʋʋ tẽngã taoor dãmba n tɩ bõosba tɩ b na n taab n gese, b na n maana wãna tõog n zĩnd n ges tɩ kaorengã lebg n kẽne. Sãn ka rẽ yʋʋmda sãn tʋg n baas zaalem woto n tẽed neb nins sẽn na n nams n yɩl la sẽn na n wʋm n yɩda yaa tõnda karen-biisã barãmbã. Donc karen-biisã barãmbã sẽn maan bũmb ninga, tõnd sũurã nooma neba. M tagsame la ne ning sẽn kẽngã premier ministère wã n tɩ paam kiba yaa n wa tɩ tõnd paama wilgã n bat tɩ premier ministre sẽn deegba poore, premier ministre me wilgã n bat tɩ sã ne sõsg ninga la yẽsg ninga bãmb sẽn tar ne syndicat rãmbã pa yẽsg sẽn n sa ye, ket n bee sorẽ sẽn na yɩl n tɩ manega tõog n manege. D tẽrame tɩ président Roch discours b sẽn na n gom yʋʋm sarã n pʋʋs nin-buiidã fãa gill kɛpɩ neb taabã, b goma manesg buud toor-toor sẽn na n manese sẽn kẽer ne gos ne tẽn-tʋmdbã fãa gill kɛpɩ pʋgẽ. Fõ tagsdame tɩ d sã n kelg naabã discours d kelg wala premier ministre sẽn yeelã, naabã yeelame tɩ février kiuuga woto bal yʋʋm paallã b na n gesame tɩ yel-kãe tõog n manege. La tõnd sẽn da rat zĩig ninga ne yel-kãngã sẽn sẽed ne karen-biisã wɛɛngẽ wã, b modg tɩ karen-biisã lebg n sɩng b kaorengã n gũud wala bãmb sẽn na n wa maneg yel-kãngã tɩ karen-biisã ra zĩ zakẽ n gũud février wã na n yaoog n sɩng ye. D mikda meng tɩ karen-dot wʋsg pʋgẽ, b sẽn boonda soab tɩ premier trimestre la de tɩ kiuugã tãab pipi kiuugã tãab ninga b sẽn makd kambã n getẽ wã, zĩis wʋsg menga yẽ soabã pa tõog n zĩnde, composition pa zĩnd wala karen-bi bõonegẽ wã, karen-bi bɛd me ket n yaa basa t'a wa. Effectivement, bo mam meng biigã sẽn be zĩig ninga wa n togsa tõnd tɩ bãmb premier trimestre yaa zaalem tɩ bãmb ka tõnd n tõog n maan baa fɩ. Donc m mime tɩ zĩis wʋsg yaa woto la d sã n zoe n kolemde pĩnd pĩnd tɩ ra deuxième trimestre la leb n wa yɩ zaalem. M tẽedame t'a na n yɩ sõma n yɩɩd tɩ na n zĩnd n gũ février wã n yaool n wa kẽ yõsgã na n sɩnga ra bur n tɩ baasra bure tɩ karembã sɩng kaorengo, b sãn maneg yel-kãng tʋʋl la na n sõngdame n yɩɩda. A yella yẽ pa a zagl n tar bʋʋmã, zagl pa tar bʋʋmã ye. Tõnd roagdbã yaa tɩ kambã yen tõog n karem la wẽna zemsb taaba tɩ rẽnda n tar yõoda. Bala sãn mik tɩ fo tõog n dɩka ligdi sãn tar wa kambã tãab, kambã naase n yao ligd bɛda yʋʋmda yembre tɩ yʋʋmda wa yaa vɩʋʋg ralame tɩ fo lebg n le sɩng vẽer yaa sẽn le ya wa soaba karen-do-kãngã a yaa zu-loɛ kãseng meng menga dall d moosda Wẽnde tɩ a yẽsdba tõog n yẽse tɩ zem sẽn taa tõog n zĩndi. B sã n tõog n wʋm taaba na n yɩ sõma. B sã n wʋm taaba na n yɩ sõma ne karen-biisã, ne karen-saam-dãmba, ne tõnda a roagdbã la nin-buiidã fãa gill kɛpɩ sẽn be Burkina Faso wã. D kiba ket n kẽngda taoore sul ning sẽn gɛta b sẽn zabd ne. N wẽgd la fraude da tɩ neb nins n pa tũud soay tɩrg n kẽed Burkina Faso ne teedã, b tɩ yõka neb sẽn tar sɩmã tõan sẽn tõe n ta 14. La bõn-kãng yaa tɩ b sẽn vaɩs mikame tɩ sɩmã ninsã b sẽn wa n tog n yã wã pa sɩmã sẽn tũ sor ye. La Direction générale du contrôle économique et de la répression des fraudes, en collaboration avec la gendarmerie, a saisi du ciment Savannah Diamond Company Ltd, CPA 45-50 kg, en provenance du Ghana. La rencontre de ce soir, c'est une rencontre dans le cadre, n'est-ce pas, de la lutte contre la fraude. Juste informer les consommateurs et les opérateurs économiques que la fraude là est interdite au Burkina Faso. Voilà, et que ça contribue à une concurrence déloyale vis-à-vis des entreprises qui sont au niveau local ou ceux qui ont légalement importé les produits. Voilà, donc dans l'opération, n'est-ce pas, de lutte contre la fraude là, on a saisi un certain nombre de produits dont on voulait, n'est-ce pas, que la communauté là puisse savoir et se rappeler que c'est interdit. Voilà, que de telles pratiques-là ne sont pas des pratiques loyales sur le marché du Burkina Faso. Voilà, l'opération a concerné la zone est du Burkina Faso et on a pu saisir environ 28 tonnes de ciment, voilà, importés sans, n'est-ce pas, les documents, des titres d'importation. Voilà, sans, n'est-ce pas, les documents légaux d'importation. Ça veut dire qu'ils ont contourné le système légal du Burkina Faso pour rentrer sur le marché. Voilà pourquoi nous disons que nous combattons cet état de fait-là et juste les rappeler que c'est interdit. Voilà, et ça, l'activité a concerné la période du 13 décembre au 31 décembre. Et les informer aussi que l'action se poursuit. Ça se poursuit et sur le terrain, les équipes de contrôle sont à pied d'œuvre pour toute pratique illicite en matière de commerce. En rappel, la Direction générale du contrôle a saisi 28 tonnes de ciment en 2017, soit 4,35 tonnes à Koupela, 3,85 tonnes à Fada et 20 tonnes à Pau. Le directeur général lance un message à la population. À la population, c'est de leur dire que la fraude là est interdite au Burkina Faso. Tout commerçant qui veut faire venir les produits au Burkina Faso doit respecter les textes, doit prendre des papiers d'importation pour faire venir le produit au Burkina Faso. Voilà, pour pouvoir venir vendre légalement. C'est comme dans un terrain de football, tout le monde joue le match, mais il faut respecter les règles du jeu. Dès lors que vous fautez, on siffle. Voilà, si c'est carton rouge, on donne carton rouge. Selon la Direction générale du contrôle économique, après avoir saisi cette quantité de ciment pour présomption de fraude, a demandé au présumé fraudeur de lui fournir les documents nécessaires à l'importation de la marchandise dans un délai de 72 heures. Après étude du dossier, l'infraction concernant la fraude a été avérée. L'infraction relative à la fraude étant consommée, le fraudeur sera sanctionné soit au paiement d'une amende allant de 500 000 francs CFA à 500 millions de francs CFA et d'un emprisonnement de 6 mois à 5 ans conformément à la loi régissant la concurrence. Pour tout cas suspect de fraude, contactez la direction au numéro vert suivant 80 00 11 84 et 80 00 11 85. Kam yẽ a so tũudgã b ka tar sebr n wilg tɩ yaa zĩ-kãngã rãmb n kõ bãmb sɩmã wã. Donc sulla rãmb wilgame bal tɩ sã n be beoogo b boonda Burkina Faso nin-buiidã fãa gill kɛpe tɩ ned fãa sẽn wat n na n tog n da tɩʋg sẽn yaa zĩig ning fãa bɩ a modg n paam noore sor sẽn tõe n kõ t'a tõe n waa ne tɩ bãmba wala tõe n tɩ raa tɩ bãmba n wa le Burkina Faso. Yãmb tagsgo? Bon, mam tagsg sẽn kẽed ne zĩ-kãngã, mam sẽn da rat bal bũmb ninga yaa tɩ lɛɛbdbã, neb nins sẽn kẽesd b teedã tɩ tõnd daadẽ wã, b yɩ neb sẽn na n bãng tɩ zãmb n wõr n kẽ ne teed tɩ tẽngã rãmb pa mi tiirã a wat ne zu-loɛɛga la zu-loɛɛgã meng na pa ned a yen la a na n dɩ ye, fo mengã sẽn wat ne teedã na n wẽneg n dii foogo. Bon, ka wa yãmb gomame tɩ teedã sẽn wa wã, teedã tũu sor sẽn pa tʋg n tũu kẽ la tɩ pa bãng teedã sẽn tũu kẽ ye, a yaa sõma a ka sõma, pa bãng ye. Donc sãn mikame tɩ yaa teed sẽn yaa tɩ-yoodo n ka sõma tɩ yãmb dɩk teedã n kẽes tẽngã tɩ nebã sãn dɩk teedã n da, a na n wa ne zu-loɛɛga. Donc a datame n bõos neb nins sẽn yaa b lɛɛbdbã, ligdã yẽ yaa noogo la datame tɩ b bãnge tɩ ligdã noom pa yɩ tõnd tẽngã ye. Yaa tõnd tẽngã n noom la tõnd sẽn be ka n zãad ligdã n tar ligdã n tʋmdẽ wã. Tẽngã sã n wa sãam n sa ka le tar yõod ne tõndi. B modg tɩ teed nins bãmb wat n na n kẽ wã, bɩ b modg tɩ tẽngã taoor dãmb lik ne nif n yã n bãng sẽn yaa to-to la b kõ b noor tɩ b kẽese tɩ ned ka gɩdg ned baa yen tara koos teo ye, la d ka rat tɩ teed meng wa tũ wa sɩmã wã woto n kẽ tɩ wa lebg zu-loɛɛg n le paas ye. Wala tõe n tẽem tɩ yaa sɩmã mik yaa tʋm pɛgla wã rɩka me roog t'a. Rẽ la m yeele, fo sãn nak yĩngr n tʋbs kolkoodo, yaa fo menga yã zug la a luta. Yaa sɩda. Aya wẽnna sõng tɩ tũ so-tɩrgã tɩ rẽ la a sõma wã n wa tɩ yɩɩda. D yãame tɩ rasem a yopoe pʋga pa yɩɩd rasmã yẽebã, ministɛr ning sẽn geta weoogã la weoogã pʋgẽ teeda fãa gill kɛpɩ yellã, b rɩka waoogr kũuni n kõ b tʋm-tʋmdba sẽn tõe n ta barem pistã, nasaar rãmb sẽn boond tɩ médaille d'honneur. Assistant des eaux et forêts, Kinda Wellassila Adel. Présent. Au nom du président du Faso et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous décernons à titre exceptionnel la médaille d'honneur des eaux et forêts. Ils sont au nombre de 30, les agents du ministère de l'Environnement, de l'économie verte et du changement climatique qui ont reçu leur distinction en présence du grand chancelier des ordres burkinabés et de leur ministre de tutelle. Ils expriment leur joie. Avec cette distinction, je me sens beaucoup encouragé par le ministère et je le dis merci aux autorités et à ma hiérarchie qui m'a bien offert cette médaille. Et ça me demande aussi de fournir plus d'efforts pour pouvoir effectivement être digne de cette médaille qui vraiment est un honneur que la nation m'a donné. Le ministre en charge de l'Environnement traduit aussi ses félicitations et invite les autres à travailler pour être aussi décorés les années à venir. D'abord, c'est les félicitations en tant que ministre de l'Environnement au regard des conditions pour lesquelles cette médaille est décernée. Vous savez, c'est une médaille qui est décernée au regard d'un certain nombre de conditions et par conséquent, c'est des félicitations et également une invite à faire mieux et davantage parce que les médailles, on peut en avoir toujours. Et ceux qui n'ont pas eu la chance d'être décorés ce matin pourront en être également demain. Et également, c'est une invite également pour que l'année prochaine, d'autres, en tout cas, puissent en bénéficier. Donc pour moi, c'est les féliciter, les encourager à bien faire. Ils ont été tous félicités par le grand chancelier des ordres burkinabés et le ministre en charge de l'Environnement. Kõ neb nins b sẽn get weoogã koglgo la yɛl buud toor-toorã yelle. D yãame tɩ sã ne minisrã sẽn n zẽk koɛɛg badaarã, minisrã wilgame bal tɩ so-kãngã wã n pa mi yʋʋmã taabã sẽn la sẽn bilga wilgame bal tɩ so-kãngã wã yel n paam waoor kũun kãngã a yɩ bala bʋsgo tɩ minisrã kell n bɛd bɩ n wilg bala tɩ a kotame tɩ neb nins b sẽn ket n na ka paam wala waoor kũun kãngã gos neerã sẽn n kõtã bɩ b modg n tʋme tɩ Wẽnd kõta kɛta vẽer me leb n beeme la a leb n kell n pẽga neb nins b sẽn paam waoor kũunã t'a sɩd yɩ sũ-noog kãsengã yɩ ne bʋsg fãa taoore, zo-rãmba, mitba, roagdba, tʋmd n taase dal yɩ sũ-noog kãsengã. Yãmb tagsg ne waoor kũunã woto sẽn mi n wa rɩk n kõ nebã woto. Bɔn zĩig ning sẽn noom maam n yɩɩdã yaa tɩ mam sã n da be nin-kãngã zĩigẽ wã, mam pa na n yetɩ b kõ mam waoor kũuni, b kõ maam tʋʋm teoogo tɩ m maneg n kẽng taoor n tɩ tʋme. La neb nins me sẽn zĩnd be n pa tõog n paam kũunã, b bãng tɩ kũunã ka tõe n pʋɩ nebã fãa tɩ ta ye. Ned fãa wakat watame t'a na n wa paame. Bãmba rãmbã me sẽn deegã, b bãng tɩ yaa põn tʋm tɩ b ges tɩ b tʋʋmda segda b na kõbã la ka b reeg n tɩ zĩnd ye, yaa b reeg n kell n kẽng taoore tɩ tʋʋmda kẽngr yɩɩ pĩndã. Mam tagsg ne waoor kũun kãngã yaa woto. Ok, aya d na n bɛda kaana n pʋʋs neb nins b sẽn paam waoor kũunã neb zu-noogo la Wẽnna kɩt tɩ b rɩ a yõodo. D na n wa tɩ baasa d rasmã yopoe yaa kiba yaa tɩ d ka tõe n sa fãa ye wa m sẽn da yel sɩngrã la d mikame tɩ tõnd rasmã yopoe pʋgẽ wã wa n tɩ sega ne yʋʋm sare la yʋʋm paalle. Yʋʋm sara pʋgẽ d mikame tɩ sẽn kẽer ne wẽnd-dot wʋsgo talla tigri sega taaba n maan tʋʋm buud to-toore. Yaa yɩɩla kaseto Wẽnnaam goamã kelgre pʋʋsgo la Wẽnnaam pẽgr la a waoogre. Il était 0 heure quand nous sommes arrivés à l'église des Assemblées de Dieu Temple Shalom, où le pasteur a invité toute l'église dans un moment de prière, de reconnaissance et d'action de grâce à Dieu qui a permis à chacun de voir 2018. Ensuite, le tout premier message de l'année au Temple Shalom est intitulé Avec Dieu nous ferons des exploits. Un message pour exhorter les fidèles à placer Dieu en premier lieu dans tout ce qu'ils veulent entreprendre dans cette année nouvelle. Je dois dire que le message que Dieu m'a mis à cœur pour l'Assemblée de Shalom en ce début d'année, c'est un message basé sur le psaume 60, le verset 14, où le roi David disait qu'avec Dieu, nous ferons des exploits. Et nous pensons que au cours de l'année 2018, si nous faisons de Dieu notre allié dans toute l'année, nous allons faire des exploits parce que nous avons une mission, nous avons un rôle à jouer dans ce monde et que nous voulons en tout cas être aptes toujours à répondre à l'attente de Dieu. La Sainte Cène comme premier repas, des offrandes comme premier don à Dieu ont mis fin à la soirée pour donner place à la jeunesse qui va poursuivre jusqu'à l'aube. Les deux églises les plus animées de notre tournée étaient Ebenezer de Tampouy et Saxida à la Padoua. L'église Ebenezer, dont la chorale féminine a une grande réputation par ses albums et clips vidéo qui animent chaque jour surtout les télévisions chrétiennes du Burkina. À notre arrivée, le pasteur a invité toute l'assemblée à observer un temps de prière pour soutenir CVK-LVD. Aussi, le pasteur rassure que Dieu fera de grandes choses pour chacun à cette nouvelle année. Sɩsɩra sũurã yaa noogo pʋgd vɩɩm soabã barka b sẽn maan tõnd neere sã tɩ ta kaane wã. Wẽnd-doogã meng yʋʋra Eben-Ezer tɩ yeele tɩ sã tɩ ta kaane Zu-soabã sõnga tõndo. Yẽ wã kɩtame tɩ b sũurã yaa noogo b dat n gom ne nins fãa sẽn na n kɩrg b tõndã tɩ b kell n paam daooro la b kell n kẽng taoore tɩ bũmb ka be Wẽnnaam sẽn ka tõe ye. Ba mim tɩ rãndã yʋʋmdã na n yɩ neere n yɩɩd yʋʋmã fãa zãnga tɩ tõnd tʋg n nanga d pãng la d gesa Zeezi la da tõnd le poore ye baa sẽn wa yaa soab fãa bɩ tõnd ye kẽng taoore. Donc yaa mise sebrã la d na n karme mise yopoe yopoe. À l'église des Assemblées de Dieu de Saxida pour boucler notre boucle. Après quelques dernières prestations du groupe et chorale que nous avons pu suivre, le pasteur nous donne un message fort. Kosgo ne Wẽnnaam dõnda yʋʋmdã yaa tɩ tõnd tẽedbã kẽng taoore ne wẽ Zu-soabã sakre la d seglgd mens wakat fãa. Bala yʋʋm fãa sẽn wa ye ninsaal kolgda a Zu-soabã, yʋʋm fãa ned fãa kolgda a Zu-soabã la tõnd n yaa tẽedbã dẽ na tõnd modge n segnd d menga wakat fãa tɩ yõorã yaa sãana a Zeezi waoongã yaa lingri kũumã yaa lingri dẽ d vɩɩnd vɩɩm sẽn na n sak Wẽnnaam d vɩɩnd vɩɩm sẽn na n yɩ yɩlg meng vɩɩm tɩ yaa yõ n na n yã tõndo yaoolem daarã. Tõnd sã n wa leb Wẽnnaam nengẽ n ka kɛ arzãna yaa zu-bʋk wʋsgo la tẽedbã meng kell n kẽng taoor ne ko-moonegã n kell n paam n zɛɛ nebã bugmã pʋga n kell n togs Zu-soabã ko-noogã tɩ fãagrã tõog n wa. Donc rãndã ko-moonegã be tẽedbã yiki tɩ d modge n moon koɛɛgã tɩ sɩɩsã tõe n paam fãagre. À bon entendeur, salut et à l'année prochaine dans la grâce de Dieu. N pa tõe n sõdg fãa gill kɛp n sɛ la d sẽn na n ges bũmb ning sẽn reporter dãmbã sẽn tog n paama d yãame tɩ wẽnd dot wʋsg pʋgẽ yaa Wẽnnaam pẽgr la a waoogre yaa kaset rãmb buud toor-toore wala m sẽn yeelã Wẽnnaam goamã kelgre dãn a sɩd yɩ wakat sẽn welg toore yãmb tagsg ne wala. Yʋʋm sara woto 31 décembre sẽn wat n ta tɩ nebã seg taab wẽnd-doogẽ wã tɩ yaa Wẽnnaam pẽgr la a waoogre na n kẽ yʋʋm paallã. Bõ sẽn deng tɩ mam kõ mam tagsg sẽn kẽed ne yʋʋm sara woto wã, m da ratame n deng n pʋʋs Canal Vim koɛ technicien ba ne reporter dãmba yãmb sẽn da gomda. Yaa sõm wɩsg n pʋʋsda b fãa gill kɛp sẽn gilg maan tʋʋmda bark wɩsgo tɩ d sũur yaa noog ne b tʋʋmda. Yãmb miime tɩ yʋʋmda sã n wa sat woto, nebã maanda sũ-noogo. Bõe yĩnga neb n dag n da rat n tõog n paame leb n paam n kẽ yʋʋm paallã. Ninsaal ka tõe n pa dũni ye. La fo sã n kẽnd n dabd zĩiga, n wa paam n pẽnegd zĩiga, n wa paam n leb n ta, sãn ka zĩiga to la f na n leb n gẽesdẽ, zĩ-kãngã f zoe n taame. Donc nebã sẽn maand sũ-noogã yaa tɩ rasem kiis piig la yiibã fãa sẽn loogã, Wẽnnaam gũu nebã, b zãa nebã. Tõnd na n maana bõe t'a n yek taaba, tõnd me kɩs taab kaseto n paas taab raoodo la d pʋʋs Wẽnnaam bark, Wẽnnaam sẽn maan bũmb ning n kõtã. Tɩ sẽn pʋʋsd barkã yaa sẽn le rat tɩ b leb n maan n kõtã yĩnga, yaa boto la barkã pʋʋsgã. Donc tõnd sã n ges, d yãtame tɩ koe-mooneg yitame, la sẽn yɩɩdã yaa bark pʋʋsg koe-moonego, yɩɩla fãa yaa bark pʋʋsg yɩɩla, tõnd sũurã yaa noogo ne Wẽnnaam sẽn leb n kõt losorem tɩ leb n paam wakat la weere, leb n kẽ yʋʋm paale, la sẽn yɩɩda sẽn deng tɩ d kẽ yʋʋm paalã, tɩ leb n dɩk waoorã n lebs bãmb nugẽ wã. D yãame tɩ wakat kẽere wẽndo t'a zĩig sʋsg fãa kõta kom-bi-biisã weere, parce que d yãame tɩ kom-bi-biisã mi n dat n maana sũ-noogo, la wẽnd-dot wʋsg pa tolg n kõb losormã, la wẽnd-dot kẽer me paama losorem tɩ kõb la losorem tɩ wala pʋʋsga la Wẽnnaam goamã kelga loogr poore, musique tẽed bee yʋʋm tẽed pida wẽnd-doogã mi n basame tɩ kom-biisã kẽng taoore, d yã wala Temple Shalom Tãmpoe la wẽnd-dotã taaba. Pa mi wa wẽnd-dot kẽer sã n pa tõog n maana bõn-kãngã, la m mi yaa tɩ wẽnd-dot wʋsgo basa wee tɩ kom-biisã tɩ yɩ n kẽng zĩisã taabã, ayo, b kell n paab wẽnd-dotẽ wã. Bõn m tagsg ne yẽ soabã, n da rat n bõosa yɩɩdã tẽeb ba-rãmbã tɩ d bãng tɩ yaa kamba la beo wẽnd-doogã da tɩ wẽnd-doogã sẽn deg n tar kudb n dãmbdẽ wã ka la ka bala tɩ neb nins sẽn be b taoora na n sɩnga yaamse. La sãn mik tɩ bõonegã sẽn zẽkdã b pa paam weer la wakate n zãmse, yãmb sã wa sɩng yaamse, bãmb na n maana wãn tʋme? B sãn mi n kõ tɩ b weer bilf bilfu tɩ bãmb me paamdẽ n maandẽ tɩ b getẽ la b zĩig getẽ sẽn yaa sõma zĩig ning tɩ b pʋʋs bark la pẽgba, sẽn kɩl zĩig ning tɩ b wilgba tɩ b rems taab bilf bilfu, baa yaamsã sã wa kẽme, bãmb me kell n kẽngdame bala tɩ bũmb fãa kell n yaa sõma tɩ Wẽnnaam yʋʋr paam pẽgr la waoogre. D kosg yaa woto, b saka tɩ kom-bi-biisã paam weere wẽnd-dotã pʋs n maan bũmb wʋsgo tɩ bãmb me tõog n bãnge Wẽnnaam tũudmã sẽn yaa to-to. Yaa sɩda. En tout cas, d yãame tɩ 31 décembre sɩd wakat sẽn sɩd welg toore da ninga ya wat sẽn da goma d wa CVK pa tõog n kẽ wẽnd-dotã fãa ye, la wẽnd-dotã wʋsg fãa maana pʋʋsg hal tɩ wa tog n kẽ yʋʋm paal la pʋga. Dall d na n kell n bẽda kaane n pʋʋs fãa gill kɛpɩ neb taabo. Wẽnna wilgd vẽer n wilgd sẽn yɩɩd vẽere tɩ vẽere Wẽnnaam le pak sore tɩ CVK le kẽ wẽnd-dot wʋsgo n tõog n paam kiba nins sẽn be be tɩ d le wa rɩkã n taas yãmba. Yãmb sẽn kelg tõnda, kiba yaa tara n dabda a sɛɛb zĩigẽ ne wam sẽn da yeelã, tõnd pa tõog n sɛ fãa ye. Rasmã yopoe pʋga bũmb wʋsgo lagm n pɩʋ-pɩʋgame, la tõnd me sẽn tõog n paam n yões bũmb ninga la d sẽn dɩk n taas yãmba. Georges Kouda tara koɛɛga tɩ d na n baasa d sõsgã. La koɛɛg pa be, tõnd sũurã yaa noog ne Canal Vim koɛɛg gɛtbã. Yaa wa yãmb sẽn yeelã, d pʋʋsda b fãa taabo la Wẽnna kɩt tɩ d maana yʋʋm ka tɛgse sẽn yɩɩdã maanda Wẽnnaam belmã pʋgẽ tɩ yaa yẽnd tar yõodo. D rasmã yopoe yaa kiba yaa na n teka zĩ-kãngã d na n pʋʋsa d équipe technique bark wʋsgo b sẽn sɩd maoor buud toor-toore sẽn na yɩl n tɩ d sõs-kãngã tõog tɩ yãmb tõog n paam d sõs-kãngã rũnd kãngã daarã. D na n pʋʋsa yãmba kelgdb la gɛtbã sẽn sak n pa ne tõnd hal sɩngre tɩ ta mosã wã bark wʋsgo. Wẽnna leb n kõd wakata to yɛsa. Kell n paay ne tõndo tɩ yaa yãmb zaka television la woto CVK. Y baraka.